Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, nama saya Satria Cibidiansa. Saya bersekolah di SMK Teknik Kepala Surabaya, kelas 10 3CA, absensi 34. Saya di sini membuat video bertujuan untuk ikut aksio kelas selection, dan di sini saya akan membahas sebuah hardware yang bernama Super Power Supply, dan simak sampai akhir. Benda kotak ini bernama power supply. Fungsinya cukup banyak. Yang pertama, dia bisa mengonversi listrik ke perangkat-perangkat yang membutuhkan listrik, dan dia juga bisa menstabilkan aliran listrik pada komputer. Dia juga bisa menjaga aliran listrik agar bisa menjadi stabil. Ya, cukup banyak sih. Dan untuk cara pemasangannya, silakan lihat video berikut. Untuk cara pemasangannya, tahap pertama kalian pastikan semua casing kalian benar dan bersih dari apapun, dan debu juga. Dan ini saya taruh dulu. Dan yang kedua, kalian bisa taruh ini power supply di sisi-sisi yang menurut kalian sudah pas. Ini tempatnya di sini. Biasanya pada semua komputer di sini. Bentar. Nah, seperti ini. Nah, jika pas seperti ini, kalian bisa langsung men-screw pada bagian-bagian 4 titik ini. Dan part terakhir di sini. Setelah kalian pastikan ini sudah tidak goyang lagi dan pastikan mountnya sudah benar, kalian bisa memasang kabel-kabel di sini. Yang pertama, ini bisa kalian tancapkan di daerah mainboard ini, di daerah sini. Pelan-pelan saja. Nah, itu yang kedua, bagian ini kalian bisa tancapkan di sebelahnya. Dan yang ini kalian bisa tancapkan di daerah sini. Coba. Di daerah sini. Nah, di sini ada kabel SATA, kalian bisa tancapkan di hard disk. Bentar, saya coba dulu. Nah, di sini ada colokan dua, yang satu SATA, yang satu buat biru ini. Dan yang terakhir, kalian bisa tancapkan di DVD ini
Nah, begitulah cara memasang power supply pada komputer dengan benar dan baik. Mengenai perkembangan power supply. Power supply sendiri memiliki 3 jenis yang berbeda seperti AT, ATX, dan BTX. Power supply AT adalah power supply terlama dan sekarang sudah berkembang. Berikut adalah perkembangan power supply. Yang pertama, penyempurnaan efisiensi. Terjadi peningkatan signifikan dalam efisiensi daya. Standar yang lebih ketat diterapkan untuk memastikan power supply mengubah energi dengan lebih sedikit pemborosan. Standar seperti 80+, 80+ bronze, silver, gold, platinum, dan titanium, memastikan tingkat efisiensi yang lebih tinggi. Untuk yang kedua, perubahan pada teknologi modular. Power supply modular semakin populer. Ini memungkinkan pengguna untuk menghubungkan hanya kabel-kabel yang dibutuhkan, meminimalisir keberantakan kabel di dalam casing komputer, dan memiliki fleksibilitas dalam konfigurasi kabel. Untuk yang ketiga, ukurannya lebih kecil. Ada tren menuju power supply dengan ukurannya lebih kecil, namun tetap mampu memberikan daya yang diperlukan. Ini membantu dalam desain casing yang lebih kompak, terutama dalam sistem-sistem mini ITX atau PC build yang lebih kecil. Dan untuk yang keempat, teknologi proteksi yang lebih canggih. Ada peningkatan dalam fitur proteksi power supply seperti perlindungan terhadap lonjakan legangan atau berlebih atau suhu yang tinggi. Hal ini membantu melindungi perangkat elektronik yang terhubung dari potensi kerusakan akibat kondisi listrik yang tidak stabil. Untuk yang kelima dan yang terakhir, peningkatan kapasitas daya. Terjadi peningkatan kapasitas daya maksimum yang disediakan oleh power supply. Ini bertujuan untuk mendukung kebutuhan perangkat modern yang membutuhkan daya yang lebih besar, seperti kartu garis high-end CPU yang lebih kuat. Dan itu tadi adalah perkembangan dari power supply. Ya, itu tadi penjelasan singkat dari saya tentang hardware yang bernama power supply. Jika ada salah kata, saya ingin minta maaf. Saya Satriaji, pamit undur diri. See you.